Abagumyabanga barangurira imirimo yabo mu banki y'ubudandaji BCB bazindukiye muri komine Ryansoro kuri uyu wa gatandatu igenekerezo rya 30 Gitugutu bagiye gufata mu mugongo mugumyabanga Salvatore Sabokwigura arongoye inama shingiro ya Ndava muri komine Ryansoro intara ya Gitega. Salvatore akaba yahuye n'ivyago inzu yabamo irashira tokombera aho atakintu na kimwe yashoboye kurokora. Mu kumwereka umutima w'urukundo abo bagumyabanga basanzwe bakorera mu banki y'ubudandaji BCB bakaba bagiye kumugarukirako bitwaje ibikoresho byo kumufasha bigizwe n'amabati n'amafaranga azomufasha gusanura iyo nyubakwa. Hachimana Claver arongoye abagumyabanga bakorera mu banki BCB akaba yamenyesheje ko ico gikorwa bagikoze kubw'umutima w'urukundo kandi bavyakiranye n'umubabaro mwinshi igihe bumva ko uwo mugumyabanga inzu yiwe yahiye igatokombera. Twarumvise itariki 14 z'ukwezi kw'icumi yuko yashikiwe n'ivyago vyo guhisha inzu bitamuvuyeko, hanyuma turaheza bidushikiriye bitugwa nabi tutereka tumushikeko kubera mu muryango wa BCB turafisemwo abagumyabanga batari bake bagera ku 70. Abo nabo ibikorwa nk'ibi iyo babikoze banezerwa cyane. Igikorwa rero turanguye no munsi twari twaciyumviriye kuva itariki 14 uwo munsi turatororokanya uburyo ariko gikunze Imana ishimwe cyane. Abati rero twazanye imisumari twashikirije tuza guhembana n'abafundi ariyo ndutafari duke tumuha azoshirako bagira dusebe mu nyinya bikenguruke. Ni bito ariko bivuye ku mutima ukunda, umutima w'impuhwe, umutima wabonye ingene ivyagushikiye hama turavuga tuti reka tumufashe. Ushinga nawe Salvatore rero akira iyi ngabire ushikijwe n'abagumyabanga bakorera mu banki BCB bikenguruke, hanyuma inzu tugusubiriyemwo ntizisubire kuguruka n'ibyo twifuza, ntizoguruke gushako ntibisubira kuko kare yari y'ivyasi mugabo n'amabati uzuyibungabunga tugaruke ngaha dusanga imeze neza mbe dosanga n'agasima hajya hasi. Sabokwigura Salvatore nyene guhisha iyo nzu akaba yakengurutse cyane ku mutima w'urukundo bamweretse, agasaba n'abandi bose kwamana umutima nk'uwo, agasaba kandi n'abandi bagira neza kumufasha na cyane cyane mu bijanye n'imbuto yo gutera, uduhuzu two kwambara n'ibindi vyankenerwa kuko atakintu na kimwe yashoboye kokora igihe iyo nzu yasha. Jewe ahagiye nagiritse ingorane, jewe naratabaje abanyi naziga nibo bontabaye ntibantabara, ca nditura ku muvyeyi wa twese Sindayihebura Alegisi nintangiriye raporo, abari hagufi baragerageje kuntabara, igikorwa mu nkoreye genda gishimye. Ikintu kari mu nzu nk'uduharagi twari mu nzu ntatwo nasohoye, atari ikintu tw'utuhaya twari inyuma, nta kintu co ngaha mu nzu nasohoye. Ivyo twifuka vyose vyarahiye, rero nta ikindi kintu je mbona mwomfasha n'utwo dupfungurwa mwoshobora kutundungikira twoba twahiriye mu nzu. Agahuzu nako noneho muranazibona izo mfise ukuntu zimeze n'ivyo vyo kwambara zuyu kamwe kamwe rero ko nari mfise ndi nyuma ndiko sigaranye ngaha mu nzu, vyose bifashijemwo mu mugize neza. Inyuma y'igikorwa ciza co gufasha uyo Salvatore, abo bagumyabanga bakorera mu banki BCB baciye bifadikanya n'abagumyabanga bo muri yo komine nyene mu guhimbaza umunsi wahariwe imbonerakure.